Salvation Church of India Amondoliatum CEM Aphan Kachoro Dipu Pai Kunini Pai Kwe Porni kerap kachoham ateng pen kelong apot Salvation Church of India pen Karbiang Long CEM Dr. Tuliram Long Hangaphan Kachoro Ponobierta Nangli Dipu Angkang Rong Mili Ram Singh Timong Along Kedo Salvation Church of India atuk Methang Kardomahem Kithir Tip Kabe Penachok Penang Akasik Sakantoni Mondali si Chingwai si Kithir Tip Kardomahem Methang Jongjung Tangka Churung si Kardomahem Kim Pangcheng Poni Bonta Mondali Adona Pai Angbong Kachurung Kacharek Penchot ki Kardomahem Kekim Patang Potun Ida Adon tu Mondali si Angbong Chimki Chimai Ponsi Mondali ke Jatum Ad Karbiang Long Autonomous Council CEM Along Damsi Kardomahem Kekim Kapatang Japhan at kerap Joham Dang Lapusona Hoods CEM Rong Hang Pen Thorom Lapen K Lang Lepin si Ning Kimi Pen Salvation Church of India Amondali Arwada Tumaphan Kardomahem Kapatang Dun Japhan Lamchak Bidu Lamchak Ting Pen Pai Kunini Pai Krepo Arni Dipo Hitielong Tina Pelang Kenam Japan Tangka Suri Krepo Mondali Kejabang Peter Tiso Namponi Lapuson Thorom Kiplaghi Kabepin Pen Kerap Kilongapot Mondali Kejatum Lapen Raddu Anpen CEM Aphan Kachoro Lapen Kerangji Arni Anta Alangli Hem Tunisi Lapen Alangli Keklem Kedamalong Arnam Hirjumi Ajarpon Media bitung atau aphan akero pila atau media tum penpi pula tangke berita kemi punat berita hinu punat sodaga berita punat ingsamdin berita punat atok anu ke pacitak dam unabang madu ta awe asia media bitung afansi akero pila pen adun tu alang litung aphan kacopalam ke kopi poloma pulo tangke lah hello Karbiang Long Chief Executive Member Ateke Dr. Tuliram Ronghang Sir Olangli Aning Keme Pen Nilitum Girja Hem Chokim Lo Church Hem Chokim Lo Anke Nilitum Methang Ajakong Pen Abangke Chipadorun Edet Pen Ajoini Alangli Phana Kisung Alam Chithan Lo La Pen Kachuning Ri Allo Tatok Lo Pen La So Allo Alangli Long Palisi Alangli accept lah deng lah lapen ajok ini arni nilitum ting rang tame jonam long loh pima kirya hem aphan nilitum methang bang cepador nedet lasi nilitum mondoli si chingwai lo sara long le kerap hang nang pulo pen hang lo pen long ta long lo lasi non lake ting rang ke jora kulada long lo aneli karyap ke lapen ro bang avete kemeta do pejoy kang ting le avete ka ang ta do pejoy Nile avete nang taki dope joy pu asagram thea son thakhaksi Dr. Tuliram Ronghang alangli kamatha kape pleng un inoda bangku aphana son le akero pipe pulorang te kuma phansi pijilang ma lake nililam ka pahancha thap alam kali piniani litun kadok aveta kachini lapusan si ong alangli ke klem ke dam kidu kilak heme jangre te kok selok atum pan antame alangli kang hoy adui lapusan bibe Pini arni rong milia long Salvation Church nil tuma mandulia phans tame alang likerap nangkit tipo la dopik apole ni likero la pugali ke kom he apole ni likasar kangtung la pudagali kipi pulo tangte la pen kachodeng atuma bangke kachoro bangke kenangsa choro lo puan ke ningje me thank you puan ke ningje me la anta ningje je pulo tangte la bangke aning ke me amunit kali apen halaki pia tum sitame aning cipu pedeji nasi kemi muni than robek nai nilila an thansi ini nilam thela pu kulada thengnu alamu bangke nilila ansi ninge pon chalo kado